Mchumurano magorobo muya ritkeri gari Jumatatu tariki 13 cy'umutinyiga 11 umwaka wiga abariki baitu bamangana maya niko bagenda tukobeke kambi korwa achinsemo imena isko yorogongura usi chinga kiritko lya rero omuwimendere pe county ya Kisii musubadonya dori saburi ara umuyiga bugokora ogosaruko mwana omunyaruka kurwa sensemelia ye bunge ya kitutu cha Chinote county ya Kisii. Ekeonga Chinsa Ikomi asenchira yo bwingi nkoro kwa Kevin Onkoba kurwa sensemelia ye manyirerio niga koro kwa Wilson Makori. Ekeonga Chinsa Ikomi nigo togo chaka kurwa ase county ya Kisii ritko lya rero nigo omuwimendere pe county ya Kisii musubadonya dori saburi Nyakobo kwarigania omoyega omonene korekana asensemo ya gesieka ewodi ya marani ebunge ya kitutu cha Chinote county ya Kisii nenchiremo yokurwa abosemi gochia sabo ibori gotiga ogosaruko mwana omunyaruka nabo abarai anamono abawimendere kurwa achinsemo imense ya Kenya nigo banyakoba gosangirikana asenseme yo abwaseboigo banyakoba bakugendera kurwa osegeto gochia gokora ogosaruko mwana omunyaruka asorogongo rwagusi. Watoto wetu wa kisichana. Hata mimi natoka kwa familia na jamii ya kabila waliokuwa wakikeketa. Wasomali si wanakeketa? Sasa nataka niongee na nyinyi wa mama. Mlifanyiwa hiyo dhulma, mlikuwa wadogo na masomo hayakuwa yamefika juu. Leo mtoto ako na haki yake. Na ujua ukimkeketa ni sheria hapa Kenya, utafungwa, imeandikwa kwenye sheria ya Kenya. Kwa hivyo ukapatikana, ujua utafungwa jela. Huko nyumbani tumewafunga wengi. Wamama, wewe ulinyimwa network na wazazi wako, usinyime hao watoto network yao. Acha hao watoto wakuwe na full network. Acha kukata network yake nusu. Na kama wewe ni Mkristo mkweli, ni katika Biblia gani ambayo iliandikwa msichana akatwe network? Tuliona Abraham alikatwa network. Tuliona Musa alikatwa network na imeandikwa kwa Biblia. Hii yako ya kukeketa msichana unakosea mpaka Mwenyezi Mungu. Aliumba akijua hapo network inafaa kuwa full. Kana mimi naitwa Ipato Suru, mimi ndiye chairperson wa hiyo board. Na sitaki kuongea sana sababu hao wamama wamejihami kuongea maneno ya FGM na huwa ninawapea nafasi waongelee kabisa sababu mimi nimeongea sana, lakini Wakisii kuna shida. Huko kwetu tunaambiwa yule mama anataka kuhakikishiwa kasi ama service imefanywa sawa sawa atafute Mkisii. Sasa kama Mkisii ako na nguvu na mama inji ni mura inyuranga boiga muri kito Daniel Ntini gabegete kambia senseme yungo charo tuwargandi aroboturu Ekeonga Chinsa bina bogo Chinsanye chubut kubarero tokwirana ase county ya Nyamira ritko lya rero nigo omwaziri wesemi Mosque Julius Ogamba Migosi aikirana asensemelia ye sub county ya Nyamira South mnencheremo yokuigura container ya matemu yekirasi 12 KCSA okwana chinga kejo nigo boigo aberika goteba buna nigo amatemu yiga agendete gokorwa asenchira yobotwerero na nigaro beritigo chikoera aka chinga ki aborkigwa bagendete amona amatemu ayu nabo igo gotemna oikaboniga ebikore byobungainerie mbiranya ko bikone kigwa achinga ki amatemu ayu arange kwera asa mangana amatemu natago batebya bantu baminduna gogusinga otuateba ngakera amatemu yao koru mwakoyo tokora amatemu ase akene ikegera abana bato pali chiskuru tali baro bago tangamba takete kuibirwa mateme kera basomire myakene itutegetekera umwana waso ekerasi asomuwe myakene kera ukora matemu aye anyore grade kirikiaye kera serikali intoletiare kuira abana abonspi bagakora matemu konkwira tora abandi university kwira tora abandi TVET kwira tora abandi medical training colleges kero mwana nabo atasagora asagoswa so ngosaba bakabanda aba banene abalimu parents komuranche tagosoere ini engana matemu kulige mu kwibera abana igende kebesana ngetekero kolekana kiara kero kwibera mwana matemu anyore grade gingilkiaye anyore usinko endara ko usino mu daktari akino rotino mu daktari ora abo murongai
tago mudaktari murungi kera ibire to matemo so ntuto tinga to be kera to be ni keras tuanchira na abana bakora matemo abo buka ntuto bae nafasi yo kora matemo batari kuibira na bari bagocha kutoka batemire kuiba matemo kera banyari kuiba ngo bwatu bare once pina na bagocha kuirwechera ni bakoirwechera mbali gocha gukora gasi ase ministry ya education osa ase sector ya education neto kuba blacklist kara babire convicted mbaira na gukora gasi ase education tumura tutikarite asenseme yoje tsemi munenchira yamo yokone kinga aboro kigwa bari bagochigo so ase grade ya kianda babiri bakonyora ibirasi bagochia gosomera niko boigo muske Julius Ogamba Migosi ekirana ase skuru ya St Joseph's Primary igotoka sensemo ya suneka munenchira yamo yogochakia ibirasi vya grade 9 okwana chinga kecho nigo muske Ogamba boigo abereka okwanira igoro yo muroburio OCBC asigo sinabere sete mbaire sete mangana CBC nkabere sanga CBC eyanzite mwaka 2012 tukanyora abana batangani 2017 2017 na tuanyoreta abana batangani gosoekera simu bono igeto enderete transition eyocha goendera paka 2029 abana bali tubwata ase CBC bono iga abana milioni 11 koru ECD paka grade 10 grade 8 so nakinabe resitenga e program yeye continuous na nendo enderete ko improve tirasalika una bale otanga yasalikire negenderete ko kolegasi na ndu muno mwaro riro ni mware ngega mwara abana bali nakibakora nakibakwana ekworo kinga CBC nendete okolegasi the new university funding model the last year tali mwako yaanza last year karatu aroseti the presidential working party bakagenda around abantu bagatebe model ili alengo entanga ninjale okora gasi nekia garete university tigatoka chibwata madeni so baka recommending a new funding model yeche a new funding model yeye okolega singa ekara mwana ale school oyo kuchiwe chiaye chilinganete ne chinguru chiaye kurwa se parents ugendo kurunga capacity ya household omuntu ro mutaka aye guchibese chinyinge oyo ruto mucho monene aye guchibese chiri chinke kiara na bakwa afford so it is a specific student centered ekubwati mwanafunzi ne chinguru cha parents it is working nebwata a few challenges here and there nebwata boko kidogo to endete korekebisha kiara ntu arosie committee egenderete kurigereria bono iga una tukwana nganga kitoko to improve that particular model so that ever efficient ever effective ekonye abantu bonse buna yatakere okora chimurate kurana asensemo yoburendi ritko liarero nigo ebarasanya kabagiko ariganirwa asensemeli ya maji mazuri ebunge ya Bubasi county ya Kisii kubatkana amone bikore by'ubusagani byabere bikonikigwa asenseme yo na bokorengana amone gati ya abagambi baikirana asenseme yo nigo babiri bakuboria abasaye gokeania obutumikibwa amariyogo yogotindia egentukirere ubusagani nabo igo obuibi commentkana asenseme Batebya Marietane, Jenam Chingor Kucheni Yobes, Chiupas Center Location, Nyamache Division, Nyamache Sub County, Kisii County, Bubasi Constituency. Ndate kuirali bageli nte bango mukutano rero obairu ibenge nchenene nando ibogo sinyo kanene ama ene nabona chaka korengera linga maybe abantu ba centro ninje batakatageti lakini nane ndakatakata yabaiga ndurgo kumoya so kore emeremo ngo kora tole onya ni goro ya maru bona rito kubwata mono onya ni goro yobache amangana ya fieta na keregento bona rito okora ama temu na ko era buna sub county commander ateba etoko etachi patrol botukuno mugasto tari korara ekiegera etata konyorosa ebinyoro byaito bibebiya egera no ena abana baitu bacha kora matembo mbanya kurangaranga chinjera etoke ngabana abu bairanire asichinka babeli rororo bakora emeremerie ganeiri nande buna nakwana kemuranje kora chistau meeting chinga chain kwana na bagambi bonsi baba centro nga mobo ibibu abeire ga igo bonge enga kielinja ntu atitega igekero ya bunetwe tukabeka amasabu na abantu abanene baibi abumba kietiko ibwana ende bakire lyakabere ko buna bono niyo togoteba nga chinyasore kirase kenyoro amarwa ebintu ebinge binyare gusire kiagara abantu rabako rengereria bakikoiba iko bakagente ngobisi eri nekibase kire imbe bakikoibera umugambi bakanyora ebintu birone emirango ne bintu binde igorende twatebire ng'abasaba bake genda chikosi mosome motiga mangana yobo unereria motiga konya kuunereria kominyoka naona abana vile ningetaka tu kuhimiza wananchi kwamba siku hizi pombe si ile ya zamani. Wazee wetu walikuwa wanakunywa pombe ile ya kienyeji, ilikuwa pombe ambaye wazee walikuwa wanakunywa pombe ambaye ilikuwa na utaratibu na ilikuwa pombe ya kuumiza mwili na afya.
Lakini pombe ya siku hizi, kuna hii vijana generation ya siku hizi wanaunda pombe ile haramu, na wanaunda pombe mbaya ambayo wanaweka chemicals yenye inakuwa na inaenda kudhuru afya ya vijana wetu. Kama ukiona saa hizi kwa society yetu unakuta vijana wengi Chimuratu kwirana ase county Nyamira munengana yugwichania nigo egatia menyekorwa sensemeria mosobeti iye gutuka ase ward ya Gisima ebunge ya Kitutu Masaba county Nyamira nigo babo kimambia rero no muchano maega yokonyora mubirebu musubati yo mobu miaka igatua gesungetie nengori asinchira chitamanyire korengana amona minyi bensemeyo nigo bagoteba buna nigo mugaka bwo mungino yo achiete emirimo korende chingaki achiete koirana nigo anyorete omurgyo oisungire abugase igo egatia minyi bensemeyo babeire bagoichanira nigo bono egati yabamenyikorwa asensemeyo ya mosobeti babeire bagwesokia nagotehamna nerebuya chingaki abantu babwate ebirengererio kwandike ngusanga bare munencheremo yo gutaimokia egetambukiro asamaboka Chumuriate kwirana ase county ya Kisii matukama kemaega yegati ya bana boda boda kurwa asensemo ya nyakeiboreire iye gutoka ase county ya Kisii nyakaba kumurungania kubatkana amonu kuburwa gwe ekebanda asaba kwegeka chinga kichiga chimbure nyinge egende twana kigwa nigo litkolia rero bari ne kibako kera maega yokonyora obokonyi bwo kwagachirwa ekebanda kurwa asomusamalimu ya Sirita Robert Mairura okwana chinga kecho abange nigo bagokera egetambukire keiga na kuboria abaraibande kwega egetambukiro kyo Muske Robert Mairura koene kinga gosira bare sector ya bodaboda ase county ya Kisii Rituko ria rero ni gabana bodaboda Westechi ya Nyakeborire egotoka ase ward ya Boikanga ime ya South Mogirango bali ne kibako gokera magega yoyore no kugania okuya omanyekanite buna Robert Mairura korwa sense ya America kubagachira stage ase barachi gokorera obosombi bwabo magega ya barabwo kwemurungania aso gotwerwa chinga kiechi chembura nabo igogo itwano mubaso chinga kicho murakera twairane ringambi ya mono ase ngencho gwakorire amang'ana manene ase stage ya Nyakebureire nigo twabeire tugutwirwa chingaki chintambe mono ekyo twarigirio obokonyi bwasinyire lakini rende aye gwasoirio okoboko mufuko ogo abuna bwa abantu tutagete ase egwoti eye na sauti mugirange ngima nkoiraneri omwesimiwa oito Mairura asoko tokonya gwatokonyire konya omugaso toketira tokoyo omugaso nonye customer getagete pikipiki okonyona asiteye kora ikengereri yanyorere pikipiki yange chaina nabwate ngotena mbia mono nande no tuli naye bakengori twakwirana mbia mono murai ose gwa toinywire gekogera ekere mburi gutunkumya kapakanga na chikuga meko atimbwati bota seti ngoiga Nyakebureire airana mbia mono ayena atoke tokunyora gekogera omonto kunyora omonto ori orwarete nyombo ori ochandegete obwate michando yonsipi twanyorekero kende no gendere gotokonya gwetani igaiga anje nango jagotanga mbia mono ase ngencho yegasi yaengia gwakorire mwesimiwa nawe nande ntukwareganeti Hindu wana torenga kintu bwato murai ogotokonya ogocha Nyakebureire ndobwatia mange tumekushukuru sana karibu tena ujue watu wako hapa kwa hii side yenye umesaidia igaiga Nyakebureire abarundi abo nigo bairaniria buya nabo igo koganya Mairura kobakonya asoko beko koboko asesa ko yabo yo gusira abanyakyombe nabo igo kobakonya konyora chi license bali abatabwati esake yegendera tokonya ngem nabona boda abange bawo tokonyora omonto obunikire no kobunika tabwati kino nkyombe kende kira aranyore besa kurwaro ke makonye kinya kumubetera no rempara bwe jipipi jigatoko akana jironi nabokonyana kwa rusi kurwaro gokonya gwakanira ngora iga maisanya gosuka naende bana na barabu banya kosomera zukuru kulingana na serikali yaboni ya chenji bintu bya CPC nini gochi hapo ntugani atokonye abana boda baitu itangani mbabwatia so driving license biya onye gakonyora chinchira abakobugorio omo babirega aba driving license turatebe ngambia mono abarundi abo nigo boigo baboriwe kobwatia amachiko apara ili wetanga korwa semi basokano na boigo kobwatirani gwasie bikore bibe ase boigo baenekia gochia kobwatirana na Mairura na kobasemia abande iko nabo twari kwarega na goteba ng'aki chinga kichonsipi no turama naye gekwera gwakonyire abantu baboikanga ase gwotia Nyakebureire ase chinsemo chinyinge egekogera aige stage kwagachire
abantu bonsi bino baraye bakone nonye na matoke noni ntuno turaigame gakwerekero tuganyete chi customer tuganitia ase tokobera erinde tunyara ko batoko tukuganyira chi customer erinde tuchire safari ase baguchikuchi. Abigail Nyanchama, Getembe TV. Timbi ya sana muri kito Abigail Nyanchama na roboti rwasenchira yubu ikirano kurendo mwanchu murigiriria aine gati aria togenda tukwarganiria asensemire Ekeonga Chinsa ibere nabogo Chinsa nyecho butkubwarero tinga kebari kibaito bamangana mayaba begete kambi korwase county ya Kisii county ya Nyamira goike county ya Nairobi nchenko kwa Kevin Nkoba korwasensemeria yemanyirio niga kwa Wilson Makori.